Hello lawmte, kei ka min Sasan hi, kei pen tulaitak kawmna state ah registered nurse a sem laitak hi in ah, nurse thak ka hih hangin ah Zomipihte a dingin ah ka deihsak cidamna tawh kisai theihhuai saungyan saungyan ci ni maw, tuate temkhat hong share nuam ing. Hih ka page ah cidamna tawh kisai hong share ding ka hih manin ah like, share and comment na piaksak in ci-in ah hong thum nuam ing. Tuni a kong share nop pen bang hiam cih leh tulaitak pen Kawlgam ahi zong, Malaysia ahi zong, hih US mahmah zong maw, tulaitak pen summer hong tung ta ding maw, khua zong hong lum pianpian ta in ah, summer sungah bang kihi hiam cih leh sport tampi tak kimawl, bawlung ukten bawlung kimawl, tui pek ukten tui pek kimawl ci dan a, te sport tampi tak kimawl hun laitak le khua nak ul mahmah le khua ul kai mahmah hun laitak hi in ah, tua laitak in ah pen sep khialh loh ding thu hong share nuam ing. Tua lakah bang hiam cih leh tui thakhat a tampi tak dawn luatna a hoih lohna hang tawmkhat gen ni maw. I nu le pate in hong gen den e maw, i cina le pen tui tampipi dawn ding, dai leng thei kei leng tui tampipi dawn ding, i ci a sat le zong tui tampipi dawn ding, i nop lohna khat peuhpeuh om le pen tui tampipi dawn ding ci-a hong kigen in ah, tui tampi dawn pen hoih takpi hiam cih tawmkhat en ni maw. Mihing cidam khat a dingin ah tui pen lita 2 pan lita 3 ciang ni khat a dawn ding pen hoih hi kici hi. Tua hi in ah ahi zongin ah mate tua tui pen lita 1 ai ahi kei leh 32 ounce maw. Tua pen thakhat thu a nai khat sunga mate, nai khat sunga thakhat thu a deihtak a dawn vat pen hoih lo maw. Tua le tui tua dan a thakhat thu a bang hang a dawn ding hoih lo hiam cih leh i pumpi in ah a diakdiak in ah hih i kal in ah tui tampipi tua dan a thakhat thu a lut pen deih lo, bek tham lo in ah i khuak in zong deih lo maw. Tui tam dawn luatna hang a a piang theite zong tawmkhat hong share ning maw. Tua lakah bangte hiam cih leh i pumpi ah pen electrolytes ci in ah, ci dat ahi zong, calcium dat ahi zong, potassium dat ahi zong, dat tuamtuam i pumpi in nei e maw. Tuate khempeuh pen a ki balance kul mate, a ki normal mate, pongman a maw, ama i level khat pen pongman a om kul hi in ah. Tua lakah pen tui tampipi i dawn luatna hang in ah bang piang thei hiam cih leh i sunga om ci dat pen kiam thei maw. Ci dat kiam cih ciangin ah, i ci dat pen mihing pumpi sungah koi zah om hiam cih leh i sisan sungah mate, i ci dat pen sisan sungah 135 pan 145 pen ama i level sisan sunga ci dat i normal level hi in ah, tui tampipi tua dan a thakhat a dawn vat le ahi kei leh zong tui tampipi ni khat a lita 3 val bang i dawn a le pen bang piang hiam cih leh i ci dat teng kiam. I ci dat teng hong kiam in ah tua pan a i pumpi in ah pen, aw, pongman nawn kei ka ci dat neih pen mate, pongman nawn kei ci in ah aman deih lo maw. Tua dan a ci tawm lua in ah mate, tui tampipi i dawn luat ciang bang piang thei hiam cih leh i gil hong gol ding, i gil hong gol ding mate, i gil hong gol ding, tua khit ciang i khut khawng, i mai khawng, i khe khawng hong bawk ding. Tua pen ci om nawn lo, ci tawm lua i ciang a ci in ah tua tuite a hup zo nawn lo, a hup ding ci om nawn lo, tui tam lua ta ahih ciang a i khutte i khete hong bawk in ah hong gik maw. Tua bek tham lo in ah mate i khuak maw, i khuak pen amah bangzah ta sensitive hiam cih leh i khuak ah pen na khempeuh, level khempeuh, i dat khempeuh a ki niam normal a om a kul hi in ah, tua ci pen hong om nawn loh ciang ci mai ni maw, a ci dat hong tawm luat ciang a pen i khuak khang maw, i khuak a tui tam lua in ah i khuak khang in tua pen i lung am, i luak khawng suak. Tua khit ciang a na min khawng thei, na omna a thei sitset pi mah pen na omna zong thei nawn lo in tua pen hong kidong leh na omna thei lo in mun dang khat peuh tung zong hi thei. Tua khit ciang na kum zong gen thei lo, ke tuni bang ni cih khawng zong gen thei lo. Ahi kei leh zong na heh khawng suak in ah bang a leh gilo gawp e maw, tua pen na khuak sunga na chemicals le na electrolytes level te kikim nawn lo, pongman a om nawn lo ahih ciang a na khuak i na ngaihsutnate pen zong hong man nawn lo thei maw. Bek tham lo in ah tui tampipi dawn ding a hoih lohna, mi pawlkhatte a hoih lohna pen bang hiam cih leh lungtang dam lote mate, amau pen bang kici hiam cih leh teng a chronic heart failure kici, a lungtang in ah hoihtak a kisai thei lo, lungtang pongman lote maw. Tua hi in ah a gentehna in ah mate, na lungtang kisai dan nuam mel lo, pongman mel lo, nak dan nuam lo pian, nak lah pian, na khut khawng bawk, na khel khawng bawk pian a ngom a le pen na lungtang dam lo hi thei. Tua khit ciang kal hoih lote a ding mate, kal hoih lote a ding, kal kisiate a ding pen tui tampipi dawn pen hoih vet lo maw. I kal in pen i dawn zahzah i tuite pen i sisan a lut in, tua khit ciang a i kal in ah i sisan a a ninte khempeuh a khaihkhia thei hi in, kal kisiate a ding pen tui tampipi dawn pen lauhuai mahmah hi cih khat zong ki share nuam hang. Tua hi leh hih dan a a pian theih lohna hang a mate, i tui dawn, tui tam dawn luatna hang a hih dan a natna hi zongin ah sihna ci dante mate, a pian theih lohna hang a koi dan a kidal ding hiam cih leh, Tui dawn ding ciangin ah i dangtak lua mahmah hi phial ta leh maw, damdam a dawn ding, na khiathiat a dawn ding. Tua khit ciang a hi thei a leh pen liter 1 pen nai khat sunga dawn zawh sawm lo ding, tawmtawm ta dawn ding a, tampipi dawn ding maw, tawmtawm ta dawn ding, dawn nawh lo lo ding maw. Tua hi leh mi cidam khat in ah numeite bang hi leh pen i dawn zah ding pen 1500 liter, milliliter maw, 1500 milliliter panin ah 2000 liter ciang hi in ah ni khat in ah. Tua khit ciangin ah pasalte dingin ah pen liter 3 ciang kici in ah, tua khit ciang hih kimawl a tamte, mate hih sports tam a kimawl, ke gymnastic kimawl tam zawte bang pen amau tampipi bangci ding hia, a khua ul uh paikhia dingin ah tui tampipi dawn kul maw. A hiang khua ul nak paikhiat luat laitak a pen tui bek dawn pen hoih lo maw. Dena i gen dan a i ci level pen kiam ahih cianga tui bek dawn lo dingin ah i tui dawn laka ci dem khat kha ding, ahi kei a leh datsa tawh dawn khawm ding maw. Tui tampipi bek dangtak laitak le exercise khit laitak dawn pen tui bek hoih lo, bang hang cih leh i khua ulte pen ciam leng al mate. Tua hi cianga a al teng le dat electrolytes te paikhia ahih cianga exercise i bawl ciang tui le electrolytes datsa dawn khop hamtang ding pen hoih maw. Tua hi in ah a hoih mahmah tui a kici pen zong mate, na khempeuh ah i nekna i dawnna ah in moderations mate, Lai Siangtho in zong in moderations ci in ah a hoih bek a dawn theih ding le tua khit ciang na kha peuhpeuh hih laklak lo ding, a diakdiak in ah an nek tui dawn lam ah pen mate, na hiathiat ding, dawn hiathiat ding hi leh pen i pumpi a ding zong hoih zaw hi cih khat ki-share nuam hang maw. Tuni a i video pen tua ciang hi in cin, tua summer sungin ah mate tui dawn ding le datsa dawn ding mangngilh kei inla, damdam a na dawn inla, na dawn zah ding bangzah hiam cihte a thei dingin lamen in, tuni video nong etsak manin zong lungdam.